Hoa here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Mai te 9 e tae atu i te 13 nō tiunu i Nice e tupu ai te toruraʻa o te rururaʻa a te Hau ʻĀmui, rururaʻa niuhia i te tumu parau o te moana, 51 faʻatere fenua teie e tiaʻihia ra, haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. ʻIa fānau anaʻe te metua vahine i tāna ʻaiū, ʻoaʻoaraʻa teie nā te ʻutuāfare, terā rā e faʻataʻahia hōʻē puʻe tau nō te tāmaru i tōna tino, te uiraʻa e aha te tiʻaraʻa o te metua tāne, pāhonoraʻa i roto i tā tātou nei veʻa. ʻĀreʻa i te pae nō te tūʻaro, e haʻafaufaʻa mai tātou i te hoeraʻa vaʻa te ʻAito, i teie mahana nei hau i te 800 māʻona tei tataʻu atu e nā tūteraʻi hoa tua i haru mai i te Perapaio. Ei ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō mahana māʻa, i muri mai iā Marite ʻo Pōtiti, nā te fenua Farāni e Totarita e fāriʻi i te toruraʻa o te rururaʻa UNOC a te Hau ʻĀmui i Nice, nō nā mahana e pae e haerehia atu nei, 51 faʻatere fenua, mau ʻaivānaʻa, mau faʻatere tōtaiete tīvira, tae noa atu i te mau pāpaʻi veʻa teie e tiaʻihia ra, hōʻē noa tumu parau tei tāpeʻahia mai, te ananahi o te moana, rururaʻa o tā tō mātou nei mau faʻatere fenua i tiʻa atoʻa atu, tumu parau teie tātarahia mai e Mata Ihoraʻi. I Côte d'Azur nō te hōʻē roaraʻa e pae mahana, ʻo Nice te ʻoire pū nō te ao nei nō te moana. Pae mahana mātuturaʻa, mai roto mai te mau ʻaivānaʻa, faʻatere fenua, tōtaiete tīvira. I niʻa i te tumu parau ʻia hōʻē te taʻatoʻaraʻa i niʻa i te pārururaʻa o te moana. ʻIa noho hoʻi te ʻaveiʻa e faʻaotihia i te taʻatoʻaraʻa, nā mua roa, te faʻaiti ʻore ra te faʻaʻore-roa-raʻa i te viʻiviʻi o te ʻūrina i niʻa i te tai, e te mau pae tahatai. Faʻaiti atoʻa ra i te faʻaʻohiparaʻa o te mau pahī faʻaterehia, e te mōrī ʻārahu. Faʻatano atoʻa ra i te tautairaʻa. 8% o te moana pāruruhia i teie mahana nei, tautoʻoraʻa a te Hau Farāni, 30% o te faufaʻa pāruru, i te matahiti 2030. Pōrīnetia Farāni te tahi hiʻoraʻa pāpū i niʻa i te faufaʻa pāruru, e maha tuhaʻa ʻia ʻāmuihia, 1 mirioni tiʻahapa kirometera tuea o te moana pāruruhia, te tauraʻa, tuhaʻa pae o Matuita mai teie matahiti i muri nei. Moi, ce qui me plaît de montrer sur cette scène internationale, c'est justement Tē ʻoaʻoa nei au i te tiʻa mai i roto i teie nei rururaʻa faufaʻa nō te moana. Inaha tē vai nei tā mātou hiʻoraʻa i te pārururaʻa i teie faufaʻa moana nā tātou. Te māʻohi i roto i tāna hiʻoraʻa o te pārururaʻa, e te faturaʻa i te faufaʻa mai te mauʻa, e tae atu ai te tai. ʻEiaha nō mātou, te uʻi atoʻa ra nō ananahi. I Pōrīnetia Farāni nei e 45 miria farāni pātitifa te faufaʻa o te moana i roto i tāna ʻimiraʻa faufaʻa. Teie rā, tei te Hau Marite te tuhaʻa rahi o te moana. Hau mai te ʻāvaʻe ʻēperēra i maʻiri, ʻua hōroʻa i te parau faʻatiʻa nō te heruraʻa i te repo varavara i roto i te moana pātitifa nei. Terā, e teie parau poto nā tātou i faʻaroʻohia na i te mau mahana i maʻiri nō teie nau fatu pāpio i te tahua aoraʻa i Tinihau i Pīraʻe, e ʻia au i te parau haʻapāpūraʻa a te taʻata hiʻopoʻa, ʻa taʻa noa atu i te fāito o te mau pāpio e faʻaʻohipahia ra, tē vai nei tōna faʻanahoraʻa, e faʻaroʻo mai ra tātou i te manaʻo o Antoine Puputauki, te mono peretiteni nō te mau fatu pāpio nō Vaitupa, uiuihia e Mata Ihoraʻi. ʻUa tāniuniu mātou ia Purāmau Tiʻa, tē vai nei tā rātou pāpio i ʻō ʻOutumaoro ānei, Māmoʻo ānei, nō te tītīʻaifaro, i niʻa iho teie parau o te taʻata haere mai hiʻopoʻa, tā mātou Purāmau pāpio. Teie nei, tē vai nei hōʻē taʻata ʻō nei, ʻua ani ʻōna, parauhia tāna agrément, nō te haere mai hiʻo tā mātou pāpio, ʻaore rā, tē vai nei atoʻa te ʻōpū fētiʻi Porlier, e tītau rātou hōʻē taʻata nā Farāni roa mai, ʻua hiʻo rātou, e ʻua tāniuniu atoʻa rātou ia mātou, e mai te peu e tāpiri mātou ia rātou, nō te hiʻopoʻa tā mātou Purāmau pāpio. Mea faufaʻa teie parau faʻatiʻa, e nehenehe paʻi mātou e tītau atoʻa tā mātou assurance parauhia, nō parau pārururaʻa, pārururaʻa ia mātou, e pārururaʻa tō mātou Purāmau manihini, haere i niʻa iho. Terā, e faʻaea nō tātou i Pīraʻe, inaha ʻia tae te metua vahine i te tau ʻua fānau ai ʻoia i tāna ʻaiū iti, e tupu te hōʻē faʻaineineraʻa taʻa ʻē nā te mau metua tāne, ʻei hiʻoraʻa te taurumiraʻa haere roa i niʻa i te faʻanahoraʻa i te oraraʻa, e, ʻoia mau, tuhaʻa ʻohipa o tā te pū Tumuora e rave ra te mau pūʻohuraʻa a Rarahu Mahaʻa Chiang, i niʻa i te mau hōhoʻa a Nico Bonjour. ʻĀpeʻe, tāmarū, nāhea te haʻafaufaʻa te metua tāne i te taime ʻa fānau ai tōna hoa here, te uiraʻa ïa i tuʻuhia mai i roto i teie mau ʻaitauiraʻa, inaha e parahiraʻa pāpū tō rātou i roto i teie faʻanahoraʻa. Et ma deuxième fille qui est née ici, il y a quatre ʻUa fānauhia tāʻu tamāhine i roto i teie pū ʻa maha ʻāvaʻe i teie nei. Te reira atoʻa te tumu i ʻāmui ai au i roto i teie tāuʻaraʻa parau. Mea matara te feruriraʻa, nehenehe atoʻa mātou te mau metua tāne i ora mai teie huru fānauraʻa, e tauturu atu te tahi mau metua. ʻAita, mea faʻahiahia roa teie mau ʻaitauiraʻa. Tāuʻa parau nā roto i te faʻatura, mā te faʻahepo ʻore tā rātou i ora mai i niʻa i teie mau metua tāne, te tahi ïa o te poroʻi a teie tūʻati maʻi e hinaʻaro ra e hōroʻa atu. Le message que j'aimerais qu'on fasse passer à travers cet atelier. Te poroʻi tāʻu e hōroʻa nei, e ʻere nō te mau metua noa, nō teie pū Tumuora. ʻIa hiʻo maitaʻi tātou te faufaʻa o te metua tāne, e te ʻohipa atoʻa o tā rātou e tiaʻi nei, inaha, ʻua riro atoʻa rātou ʻei pou pāpū i roto i te fānauraʻa. Et importante dans le projet d'un accouchement physiologique. Parahiraʻa pāpū tō teie mau metua, ʻia ʻāmuihia te taʻatoʻaraʻa e 200 ʻaiū tei fānauhia i roto i teie pū Tumuora. Terā, e te mau metua tāne, tuhaʻa rahi teie tiaʻihia ra e ʻoutou i roto i te oraraʻa, ʻeiaha noa e tiʻaturi noa i niʻa ia māmā, tē vai atoʻa ra te pou mai tei faʻahitihia atu ʻo ʻoutou. Terā, vaiiho roa tātou i te parau nō te ea, i teie atoʻa pō, e hiʻo mai tātou i te parau o te tūʻaro tai chi, ʻo tā te ʻoire nō ʻArua i faʻanaho nō tāna mau matahiapo, fārereiraʻa tei tupu i roto i te ʻāua o te fare ʻoire nō ʻArue, rāveʻa teie nō te tāmarū e hau roa atu, nō te ʻatuʻatu i te tino, fārereiraʻa tei tāpapa rahi atu e te mau matahiapo, ʻua tai chi atoʻa atu tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Oriano Tefau, tumu parau ra teie faʻaineinehia mai nō tātou e Aromateriʻi Tehau. Te ʻapa, marū noa ʻia rave, haʻamoʻe i te mau ʻohipa atoʻa e faʻaapiapi nei i te oraraʻa. I ʻō nei, tē haʻapiʻihia ra i te tai chi e te qigong nā te mau matahiapo. Te fā, faʻafārerei, haʻamaitaʻi i te ea, e faʻahaʻutiʻuti i te tino. Sinon, on reste trop à la maison, il faut bouger, on a besoin de bouger, il faut pas rester inerte. ʻUa ʻatutu te maitaʻi o tā teie mau ʻori tinitō, te tai chi e te qigong, e faʻatupu nei i te tino. ʻUa rau hoʻi te mau arataʻiraʻa o te qigong. C'est pour lutter contre Nō te ʻaro te poria maʻi, te maʻi ʻōmaha tihota, te maʻi māfatu hoʻi, e te rauraʻa o te mau maʻi. E tauturu te qigong nō te haʻamaitaʻi i te ea. Aide à améliorer la santé. E inaha, ʻua ʻitehia te maitaʻi i niʻa i teie mau matahiapo, i muri noa tau mahana haʻapiʻipiʻiraʻa. ʻAe, taʻoto maitaʻi. ʻAita e tāmaʻa pinepine faʻahou. Tāpūpū, e, tāpūpū, haʻataimehia paʻi tāmaʻa. Teie nei, haere mai, teie nei haere ʻāvae nā, haere i te mouʻa. Faʻanahoraʻa teie e faʻaineinehia mai e te ʻoire nō ʻArue. Niuhia i niʻa i te tumu parau, ʻArue, ʻoire nō te ea. Fārereiraʻa, ʻo tei ʻitehia te ʻanaʻanatae rahi o te mau matahiapo. ʻAi ono atu i muri ia tāua, te ʻanaʻanatae o te mau taʻata, e ʻua, e moʻehia e rātou tō rātou matahiti, e moʻe atoʻahia e rātou tō rātou huru, tō rātou huru, mea maitaʻi anaʻe. E mau maitaʻi ʻo tā te ʻoire e faʻaineine i te rave tāmauraʻa i teie mau fārereiraʻa, fārereiraʻa nā te mau matahiapo, ʻeiaha rātou ʻia moʻehia, ʻeiaha rātou ʻia tuʻuhia i te hiti. Nō reira, nō ʻoutou e te mau matahiapo nō Tahiti nei, ʻoutou e hinaʻaro nei e faʻaʻetaʻeta e tāmarū atoʻa i tō ʻoutou nei tino nō te maitaʻi hoʻi o te ea, ʻa tāpapa atu i te mahora i te ʻāua nō te fare ʻoire nō ʻArue. E terā, mai ʻĀrue haere roa tātou i te fenua Purupone, nō te haʻafaufaʻa i teie pehe topahia tei iʻoa Maloia, pehe tumu teie o tā te mau pupu haʻuti ʻupa e faʻataʻi nei i roto i te mau ʻāruʻi hīmeneraʻa, e i roto atoʻa i tā rātou mau tere. Te vāhi faʻahiahia, ʻua tae roa te manaʻo o vetahi e faʻatūʻati i niʻa i tā tātou haʻuti Tahiti ʻo tei parauhia te bringue, e ʻite mai ra tātou e hoa here mā, e au iho ā nō te tariʻa ʻia faʻaroʻohia atu, haʻapāpūraʻa nō roto mai i tō ʻoutou nei tāvini, i niʻa i te mau hōhoʻa a Camille Chatillon. Te honoraʻa i nā pehe e piti te Maloia i te haʻuti faʻataʻi ʻupa Tahiti, te ʻohipa ia tei ravehia e teie pupu haʻuti nō Purupone. Tāmata e faʻaroʻo, inaha ʻa tau ʻāvaʻe i teie nei te faʻaineineraʻahia, e te manaʻo i matara mai, te navenave ia o te pehe. On part pas des mêmes rythmes en maloya qu'en tahitien. Mea taʻa ʻē iho ā te Maloia e te faʻataʻi ʻupa Tahiti. Tano ra hoʻi te taʻiraʻa o nā pehe e piti, ʻua tāmatahia, auē te faʻahiahia ē. Des choses incroyables. ʻAmata anaʻe mai, mea marū e maraʻa atu ai, e au hoʻi nō te mata e nō te ʻāʻau. C'est un mix qui peut être. Mea faʻahiahia roa teie nau pehe, ʻia taʻi anaʻe mai, e māʻue ʻoe. E mau pehe teie tei faʻatanohia i niʻa i te ukulele a tō Tahiti, haere roa i niʻa i te tūpaʻi ʻupa, te rouleur. Le rouleur, c'est un... ʻAita te rouleur i ātea i te tari parau. Hāmanihia i te ʻiri puaʻatoro. Hōhonu maitaʻi i pūai atoʻa te taʻi ʻia faʻaroʻohia. C'est le battement du cœur. I teie mau mahana i muri nei, e tere atu teie pupu i roto i te tahi atu ā mau ʻoire. Nō teie rā ʻāruʻi mātāmua, e ʻere i te nahoʻa taʻata tei tāpapa e mātaʻitaʻi i tā rātou hīmene. Terā, mai te fenua Purupone, hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, nō te faʻahiti i teie hoeraʻa vaʻa te ʻAito, tei tupu i Pīraʻe i te tuhaʻa nō Taʻaone, nō teie matahiti nā Tuteariʻi Hoatua, nō te pupu a Timo Pete i haru mai i te ere mātāmua, hau i te 800 rahiraʻa o rātou tei tataʻu atu, tataʻuraʻa tei upoʻotiʻahia e nā tiʻa e toru nō te pupu a Timo Pete, tei mau atoʻa mai te tiʻaraʻa mātāmua, ʻua hoe atoʻa atu ʻo Désiré Teiva o Nā Tino TV, tātarahia mai ra nō tātou i teie pō, e Naya Bennett. Te hōroʻaraʻahia o te faʻarevaraʻa, ʻaita ʻo Putu Lister nō te pupu Shell Vaʻa i faʻaherehere noa aʻe. ʻUa haʻapūai ʻoia i te toparaʻa hoe nō te tītau i te tiʻaraʻa mātāmua i te faʻaʻohuraʻa i te poito mātāmua. Mai reira, ʻua mau noa ʻoia i te tiʻaraʻa mātāmua tae atu i te faʻaʻohuraʻa i te motu ʻaupeʻehia nā Motu Martin i te taime rā ʻa faʻahoʻi mai ai, e inaha mea ʻare, tāfifi i te toparaʻa hoe. I roto rā te parau o te faʻahē, ʻua ʻitehia te ʻaravihi o te tahi mai a Tuteariʻi Hoatua nei, i muri mai 1 hora e 40 minuti, ʻua haru mai ʻoia i te ere mātāmua. Au moment où j'étais... I te tuhaʻa nō te taharaʻa te maraʻaraʻa mai te mataʻi, i taua taime au te faʻaotiraʻa e tūraʻi e tuʻu i te hopeʻa, ʻua faʻahoʻi maitaʻi au tae atu i te ava nō Taʻaone, taiʻo noa tāua, 10 mētera vau i mua taua taime, e mai reira, ʻua tāpeʻa noa vau e tae atu i te hopeʻa. De maintenir ça jusqu'à la fin, quoi. ʻIa ʻāmuihia te mau taureʻa mātuatua tāne e te mau vahine, ʻua hau i te 800 feiā hoe tei tāpapa mai i teie tataʻuraʻa. Tē vai ra hoʻi te feiā ʻāpī ʻo tei ʻore e ʻitehia nei, mai te ʻaito tamāra nō Aotearoa, ia Maia Campbell, tei haru i te tiʻaraʻa mātāmua i te pae o te taureʻa raro mai i te 19 o te matahiti. Tae noa atu te mau ʻaito mātauhia na i te fenua, mai te ʻaito vahine ra, ia Iloha Eshen, e toru taime ʻoia i te haruraʻa i te ere mātāmua i teie matahiti, ʻua upoʻotiʻa faʻahou mai. E taui te hoeraʻa i te mau matahiti atoʻa, te auraʻa, e ʻere mai te huru e upoʻotiʻa noa ʻoe i taua noa hoeraʻa. Inaha, e taui atoʻa te huru o te reva, taui atoʻa te feiā tā ʻoe e hoe atu nā muri e aro atu, e tano e parau, faʻaʻāpī noa hia i te mau matahiti atoʻa. ʻAroraʻa pāpū tei tupu i rotopū i te mau teina mai iā Nani Chu, e ʻo vau iho nei. ʻO Nana atoʻa e ʻo Rani, ʻua hoe maitaʻi rāua. Tae ʻē noa atu i tōʻu metua tāne tei tāpiri noa iāʻu i te haʻapaʻe ʻumaraʻa, ʻaita i tuʻu, mea au roa. Faʻahoʻiraʻa mai mātou, ʻua ʻite atu mātou te tahi mau tamāhine i mua, e i roto i te faʻahoʻiraʻa, i reira vau i te tūraʻiraʻa. Noa atu e hoeraʻa vaʻa hōʻē teie, ʻua faʻaʻite mai hoʻi te mau pupu pūai nō te fenua ē ʻua faʻaineine maitaʻi rātou ia rātou. Inaha, i te pae o te mau tāne, ʻo Tuteariʻi Hoatua nō Team OPT te ʻaito nō teie matahiti, haere mai ai ʻo Tuatea Tereʻiamano rāua Hitiroa Mazin i te tiʻaraʻa piti e te tiʻaraʻa toru, nā ʻaito toʻopiti atoʻa nō te pupu Team OPT. Terā ia hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie nei veʻa, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Laurence Françoise, i niʻa i te ʻori a te pupu ʻātoro i raʻi i te taʻu 2 anaʻe, tātou e taʻa ʻē ai, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. Mai te ata ra tō iʻu, te tiare Tahiti, hau i tō ʻoe noʻanoʻa, e faʻaunauna i tō tino, ʻo te purotu nui ē. Faʻahi